zingh laengz zingh. Happy Mother's Day oc. Amen hnangv. Happy Mother's Day oc. Bun mbuo ih hnoi duqv celebrate maa nyei hnoi oc. Mbuo yietc zungv benx zungv daaih taux ceng Tin-Hungh, gorngv taux laengz zingh maa nyei zingh za'gengh longx oc. Njang dauh fiev Tin-Hungh yaac duqv muangx. Yie oix, mbuo yietc zungv nyei nzung, yietc zungv dorc maa nzung naaic, gorngv daaih maaih leiz longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mv gorngv taux maa nyei buonc, mv baac gorngv taux hnamv nyei buonc, se maaih buonc bieqc taux hnamv nyei jauv oc, gorngv taux hnamv nyei jauv. Gorngv taux ceix hnamv jaa camv jienv faaux oc. Ceix mbuo nyei hnamv yiem ziangh maengc camv jienv faaux. Yie buatc Ging-Sou gorngv daaih jienv naaic, bun taux mbuo naaiv daaih gorngv jienv nyei. Mbuo mingh taux ndau naaic, se gorngv mbuo buatc maaih hnamv mienh nyei mienh, maaih wuov korv-lienh mienh nyei mienh aqv, mbuo haaix zanc buangh zuqc naaiv nyungc mienh aqv, ninh haiz maaih dorngx kaux haic. Mv gunv mbuo yiem njiec naaiv, mbuo nyei dorngx fai mbuo cuotv wuov naang fai mingh taux norm jiu-baang fai simv nyei norm dorngx fai, mbuo mingh taux norm dorngx naaic, mbuo buatc dauh mienh hnamv mbuo, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh nor, mbuo zungv haih maaih dorngx kaux nzengc oc, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei mbuo yaac yiem njiec naaiv jiu-baang, se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, fai maaih dauh mienh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo yaac gengh haih maaih dorngx kaux zoux oc, maaih dorngx baangc kaux duqv zuqc oc. Nor ih hnoi yie lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie zoux sou daaih naaiv zoux duqv buo nzunc nzunc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei bun duqv daaih. Da'yietv da'nyeic nzunc ndortv nyaanh maaiz jienv geh yaac duqv daaih, mv benx nyungc oc, mbuo Tin-Hungh nyei hnamv. Da'faam nzunc naaiv duqv daaih, yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie duqv lorz duqv dorngx saax nziaamv daaih nor, yie laengz zingh Tin-Hungh duqv daaih mangc jiu-baang. Benx mbuo gorngv homesick oc, mienh waac gorngv homesick. Se hnangv mienh waac gorngv homesick, mienh waac nyei nor. Mbuo mienh waac mv maaih homesick oc. Hnangv mbuo yiem loz-bung loz-dorngx wuov, ninh mbuo mingh dieh norm dorngx lauh daaih, ninh mbuo haiz jangx taux mbuo nyei buonv-ndeic camv nyei wuov, jangx taux mbuo loz-laangz camv. Mv nangc longx oc, mv nangc longx taux mbuo loz-laangz. Mbuo jangx zuqc mbuo loz-laangz. Duqv nzuonx daaih yaac mbuo longx hnyouv dorh duqv wuov buatc jiu-baang ninh mbuo nyei horpc fim dongh eix nyei juangc jienv, haih camv haih zuqc se daaih juangc jienv dorh nzung, juangc jienv njaaux Ging-Sou, dorh jiu-baang, meih dorh yie dorh, maiv benx longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie duqv daaih nqaang daaih ih hnoi. Ih hnoi juangc jienv mbuo lomh nzoih hoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo maanc mienh oc. Nor ih hnoi mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh zanc yie mbuo doqc Ging-Sou tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun Singx Lingh porv mengh Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo bieqc hnyouv longx nyei, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv ih hnoi yie mbuo hoqc taux. Hnangv haaix nor haih hnamv mienh, hnangv haaix nor laanh hnamv laanh, hnangv haaix nor buatc taux hnamv longc jienv yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev, hnangv haaix nor buatc Yesu njaaux taux yie mbuo oix zuqc hnamv mienh nyei jauv. Tin-Hungh aac, meih tengx yie mbuo bieqc hnyouv oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux hnamv naaic mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh ndaangc, nor mbuo cingx daaih zieqv duqv hnamv oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh hnamv mbuo lungh ndiev mienh ninh nor zoux, ninh bun Ziouv Yesu Giduc fai Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, ninh paaiv ninh ganh nyei nduqc dauh ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih daic weic lungh ndiev mienh. Naaiv se hnamv. Mbuo haih mangc taux Yesu njiec baamh gen daaih, mbuo yaac haih mangc taux Yesu nyei jauv-louc naaic, mbuo buatc taux hnamv hnangv haaix nor. Yesu njiec taux baamh gen daaih ninh nor zoux, ninh zunh kuv fienx mbuox maanc mienh hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor sienx cingx daaih duqv mingh tin-dorngh. Ninh nuqv mienh, mbuox mienh, meih hnangv nor zoux oc, duqv mingh tin-dorngh oc. Naaiv se hnamv. Mbuo mangc gaax Yesu ninh haaix nor zoux, ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh Mv daan gorngv nuqv mienh mbuox mienh hnangv haaix nor mingh tin-dorngh hnangv, ninh aengx zorc mouz laanh mienh nyei baengc. Dongh daaih lorz Yesu mienh maaih ziex cin dauh, ziex baeqv dauh daaih lorz Yesu. Nyungc-nyungc baengc Yesu zorc longx nzengc. Ging-Sou gorngv, naaiv se biux mengh Yesu nyei hnamv. Mbuo biux mengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor, liuz mbuo biux mengh buatc taux Yesu nyei hnamv se hnangv nor. Ninh zorc mouz laanh mienh nyei maengc. Liuz ih zanc mbuo buatc taux Yesu nyei lengc jeiv nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh. Ninh gorngv, haaix dauh oix mingh tin-dorngh daaih sienx yie, yie laengz bun meih duqv mingh tin-dorngh. Naaiv se za'gengh hnamv. Hnangv mbuo yietc dauh mienh, butv-zoih mienh, aeqv, tengx yietc zungv mienh jomc mienh nyei nor. O, ih hnoi yie maaih nyaanh camv gorngv, mbuo daaih caux yie oc, yie yietc dauh yie bun 1 million. Eix leiz hnangv nor oc. Yesu bun nyei zingh nyeic naaic jiex ndaangc 1 million. Ninh gorngv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Naaiv se hnamv oc. Liuz hnangv naaic mbuo dorh mv deix hnamv daaih mangc liuz aqv, mbuo hiuv liuz aqv, mbuo hnangv haaix nor haih ceix hnamv yiem mbuo nyei maengc naaiv camv jienv faaux oc. Mbuo haaix nor ceix mbuo nyei hnamv oc? Weic hnamv, weic Yesu maaih hnamv, weic Tin-Hungh maaih hnamv. Yesu maaih hnamv, ninh nyei hnamv naaic dorh Yesu njiec baamh gen. Ih hnoi ni, se gorngv mbuo maaih hnamv nor, mbuo nyei hnamv dorh mbuo zoux cuotv haaix nyungc? Naaic gaax mbuo ganh oc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih hnamv weic mbuo jiu-baang nor, mbuo oix siev mbuo nyei maengc weic mbuo jiu-baang. Se gorngv yie sienx gorngv yie maaih hnamv nor, yie hnamv nyei maa nor, yie ziouc oix tengx nyei maa gorngv nyutc zeiv oc. Yie maaih hnamv bun taux nyei maa nor, yie oix tengx nyei maa, yie oix korv-lienh nyei maa. Nyei maa hnamv yie nor, nyei maa ziouc oix tengx yie, oix nzie yie. Hnangv nor naaiv se hnamv. Hnamv se benx lengc jeiv haic nyei jauv. Hnamv naaic ninh haih gorngv waac nyei, zien-zien naaic hnamv naaic gorngv waac nyei. Mbuo zoux haaix nyungc tengx liuz mienh naaic, naaic hnamv oc. Liuz mienh dorh daaih corngh nor gorngv, o, naaic ninh tengx yie naaic weic naaiv weic naaiv oc. Liuz gorngv taux hnamv naaic, yie mingh taux Portland yaac duqv Portland mienh hnamv yie. Yiem naaiv yaac duqv naaiv jiu-baang hnamv yie. Yie mingh taux Portland ziangh hoc, yie mv dorh haaix nyungc mingh, dorh deix baav lui-houx hnangv. Taux wuov ninh mbuo maaiz caeng lo haaix, ninh wuov nyei caeng dangx nyei jaa-sic lo haaix bun yie mbuo ziex nyungc nyei oc, dongh mbuo qiemx zuqc wuov ndorm zinh nziouv hmuangx wuov. Haaix dauh gorngv naaic gaax meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie qiemx zuqc haaix nyungc nor, meih qiemx zuqc haaix nyungc gauh, meih qiemx zuqc haaix nyungc nor. Mbuo haiz nyei mv gorngv, mv baac maaih deix yie gorngv, maaih deix yie mv gorngv oc. Mv baac ninh mbuo ganh buatc, ninh mbuo ganh maaiz bun nyei aqv. Naaiv se hnamv zeiz haic, aamen. Naaiv se hnamv. Yie gorngv taux maaih dauh wuov mienh oc, yiem Portland jiu-baang. Yie maaiz duqv norm cie daaih waaic mingh. Yie gorngv waaic mi'aqv, nyei cie waaic mingh, ninh hiuv hnangv ninh zuqc gorngv ninh oix zorc naaic. Yie gorngv mv zuqc zorc naaiv, dingc hnoi lauh deix ganh zorc duqv, ninh mv kangv ndongc haaix oix cingx zorc. Zorc nzunc daaih aengx mv longx. Yie gorngv mbuox ninh mv duqv zorc, ndortv nyaanh haic, dingc hnoi wuov yie ganh zorc duqv, ninh mv kangv, ninh dorh mingh aengx zorc, zorqv engine tiuv nzengc mingh, zorqv kiang jaqv tiuv siang bun jienv ih zanc niouv yaauc gau oc. Ninh yaac mv gorngv nyungc, ninh zorc mbu'ziex ninh yaac mv mbuox yie. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv hnamv naaic hnangv nor nyei aqv. Mv baac maaih ziex nyungc hnamv lorqc. Hnamv naaic mv zuqc ganh longc zinh nyaanh benx hnamv hnangv, mv baac mbuo gorngv nyei waac benx hnamv. Mbuo caux doic nyei waac, mbuo caux doic nziaauc naaic benx hnamv. Liuz mbuo mv gorngv doqc mienh naaic benx hnamv, mbuo mv mangc faix mienh naaic benx hnamv, mbuo gorngv waac dorh leiz naaic benx hnamv. Hnamv naaic yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo nyei zinh nyaanh ziex nyungc mbuo zoux duqv oc. Mv zuqc gorngv butv-zoih mienh haih zoux hnamv hnangv. Mbuo mienh jomc mienh haih zoux hnamv duqv nyei. Mbuo haih hnamv ganh dauh duqv nyei. Mv dungx hnamv gorngv yie naaiv jomc haic, yie mv haih tengx haaix nyungc mienh. Haih tengx duqv nyei. Yie haih caux mienh gorngv waac nziaauc. Yie haih daux gaux weic mienh. Yie haih mienh mv longx yie haih mingh mangc mienh. Naaiv hnamv. Ih hnoi mbuo zuqc hnangv haaix nor jangx taux mbuo ganh, haaix nor haih ceix mbuo nyei hnamv jiez sin daaih oc. Liuz mbuo mangc deix Ging-Sou, yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang da'cietv yiemc mbuo doqc oc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Yesu mienh. Mbuo nyiemc gorngv, yie goiv hnyouv, yie daaih zipv Yesu, yie sienx Yesu mi'aqv. Liuz ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Meiv-Gaa waac gorngv, yie claim oc, yie mborqv yie ganh, funx yie ganh naaic benx Yesu mienh mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv, se gorngv meih benx Yesu mienh nor, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Meih hnamv yie, yie hnamv meih. Meih tengx yie, tengx meih. Se gorngv yie tengx liuz meih, meih tengx mv duqv yie yaac mv benx haaix nyungc. Yie hnamv meih, liuz meih la'kuqv yie en zingh yaac mv benx haaix nyungc, aengx hnamv jienv mingh. Naaiv benx hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv naaic se mv saauv, mienh tengx duqv mbu'ziex nzunc. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv hnamv mienh hnangv. Hnamv dauh tengx dauh, hnamv dauh tengx dauh, tengx jienv mingh. Mbuo mv saauv, mbuo yaac mv hnamv taux gorngv oix bun mienh aengx tengx mbuo naaic, mbuo mv hnamv hnangv naaic, mbuo Yesu mienh. Mbuo tengx liuz mienh aqv, mienh tengx mbuo, mbuo laengz zingh, mv tengx mbuo yaac mv benx nyungc, naaiv se hnamv oc. Zien hnamv naaic hnangv nor. Gorngv taux hnamv naaic, gorngv zien-zien naaic maaih i biei nyungc hnamv oc. Yiem Janx-Gikc nyei waac naaic, yiem Yesu wuov bung lungh ndiev naaic, wuov gorqv Janx naaic, ninh mbuo gorngv maaih hnamv nyei jauv naaic maaih camv nyungc nyei. Gorngv daaih maaih biei nyungc, mv baac ih hnoi gorngv i nyungc hnangv. Maaih zien hnamv, dongh Tin-Hungh nyei hnamv wuov, yiem tin-dorngh njiec daaih nyei hnamv. Ninh mbuo heuc agape love, se gorngv zien haic nyei hnamv, dongh wuov siev duqv maengc weic ganh dauh nyei hnamv. Aeqv, maaih norm hnamv naaic ninh mbuo heuc wuov muoz-doic nyei hnamv, phileo love, muoz-doic nyei hnamv. Meih hnamv yie, hnamv meih, mv deix yietc zungv naaiv benx longx nyei hnamv. Mv baac gauh hlo jiex nyei hnamv se Tin-Hungh nyei hnamv, yiem tin-dorngh njiec daaih nyei hnamv, se dongh Tin-Hungh wuov nyungc hnamv naaic. Ninh wuov nyei benx zien-zien nyei hnamv oc. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'betv caux da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, mv zuqc janx ninh gorngv taux hnamv mienh, mv zuqc ninh gorngv taux haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ih hnoi yie oix bun mienh muoz hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh naaic za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh benx hnamv mienh nyei gorn. Ninh gengh hnamv mouz laanh mienh. Ninh gengh hnamv mbuo camv gorx, cingx daaih bun Yesu Giduc njiec baamh gen daaih daic weic meih caux daic weic yie. Ih hnoi mbuo naaic kungx jienv tin-dorngh mingh se weic Yesu nyei hnamv, se weic Tin-Hungh nyei hnamv, se weic zien-zien nyei hnamv, wuov nyungc hnamv wuov. Maiv haaix dauh oix bun mbuo mingh tin-dorngh. Mv baac Yesu oix bun mbuo mingh tin-dorngh. Naaiv se hnamv. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv, se duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo daic mingh aqv, mbuo nyei lingh wuonh wuov duqv yietc liuz nyei maengc faaux tin-dorngh wuov. Se gorngv taux hnangv nor oc. Gorngv taux dieh seix nyei maengc mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh oc, se mv zuqc daic. Yo^han da'feix zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Zeiz aqv, maiv haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih aqv. Hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Maiv haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv se longc sienx fim hnamv mangc mv buatc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Tin-Hungh za'gengh maaih lingc. Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv. Tin-Hungh za'gengh paaiv Yesu Giduc njiec baamh gen daaih daic weic mbuo. Tin-Hungh za'gengh oix bun mbuo mingh tin-dorngh nyei. Tin-dorngh za'gengh maaih nyei, mbenc ziangx nyei, zuov jienv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Yesu gorngv, yie mingh ndaangc aqv. Ninh njiec baamh gen daaih liuz aeqv, ninh gorngv joux waac, ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, yie mingh aqv oc. Mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, dingh hnoi yie daaih nqaang daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Naaiv hnamv, mienh muoz. Naaiv hnamv. Mbuo zaah longx naaiv za'gengh zien hnamv. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei, mbuo maaih haaix nyungc longx naaic, mbuo bun mbuo muoz-doic caux jienv duqv buatc, caux jienv duqv hiuv duqv haiz, caux jienv maaih buonc duqv taan. Hiuv duqv haaix ndau maaih lai longx, mbuox mienh muoz caux jienv mingh gaeqv, lomh nzoih duqv nyanc. Hiuv duqv haaix ndau maaih mbiauz camv, lomh nzoih mingh mbatc, yietc zungv caux jienv duqv nyanc. Hiuv duqv haaix ndau maaih njaih camv, mbuox mienh muoz caux jienv mingh buonv njaih, lomh nzoih duqv nyanc. Naaiv hnamv. Meih tengx yie, tengx meih oc, meih nzie, nzie meih. Yie kouv nyei ziangh hoc meih tengx yie, meih kouv nyei ziangh hoc yie tengx meih. Laanh tengx laanh, naaiv se hnamv oc. Yesu hnamv mienh zunh njoux en nyei kuv fienx mbuox mienh. Yesu hnamv mienh, ninh mbuox kuv fienx mbuo hnangv haaix nor duqv mingh tin-dorngh jiex gorngv wuov oc. Liuz ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv mbuo muoz-doic nor, mbuo hnamv ganh dauh nor, mbuo yaac zuqc zunh kuv fienx mingh mbuox mienh. Mv fai mbuo nyei jiu-baang naaiv haaix dauh mv bieqc hnyouv Ging-Sou, mbuo mingh tengx deix ninh, porv mengh bun ninh bieqc hnyouv deix Ging-Sou, naaiv yaac benx hnamv oc. Weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo oix tengx ninh, bun ninh hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo oix tengx ninh, bun ninh haih hnangv mbuo nor duqv njoux duqv liuz nyei maengc oc. Hnamv se hnangv nor. Yesu hnamv mienh ziouc maiv mangc piex haaix dauh. Yesu njiec baamh gen daaih mv mangc piex haaix dauh. Mienh jomc mienh ninh yaac zorc longx, m'zing maengh nyei mienh ninh yaac zorc longx, zaux mbai mienh ninh yaac zorc longx, jaiv jutv jaiv mun, jaiv ziex nyungc butv deix nduov nyei, ziex nyungc baengc ninh zorc longx, cin jorm ninh yaac zorc longx, mbuo gorngv nzengc. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei oc. Mbuo haih tengx ziex dauh mienh, mbuo mv mangc piex haaix dauh. Mbuo Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc mangc piex haaix dauh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Hnangv naaic mbuo mv dungx mangc piex fai mangc zanc fai mangc zinc haaix dauh. Mv gunv ninh mbuo dongh haaix setv mienh, haaix horngh mienh, haaix nyungc mienh, zoux haaix nyungc gong fai ninh mbuo ziangh maengc hnangv haaix fai mv taux mbuo dingc ninh zuiz. Liuz mbuo nyei buonc naaic mbuo gengh lengc jeiv nyei hnamv, hnamv. Mbuo hnamv duqv mbu'ziex hnamv jienv mingh. Mbuo mv taux mbuo nyei buonc mingh gorngv doqc mienh. Dauh mienh naaic waaic gorx, mienh waaic mienh, mv taux mbuo gorngv. Mbuo zuqc hnamv. Mbuo zuqc mingh kuinx, mbuo zuqc hnamv. Yesu hnamv mienh ziouc zorc mienh camv nyei baengc. Fih hnangv nyei, mbuo zuqc mingh orn mienh nyei hnyouv haaix dauh mv longx wuov. Mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, mv zuqc mienh mbuox mbuo gorngv, O, zuqc mingh zoux leiz-baaix oc, wuov dauh mienh mv longx. Mbuo mv zuqc zuov daaih zoux leiz-baaix. Se gorngv ninh mv nqemh mbuo, mbuo tov naaic ninh mv nqemh mbuo, mbuo mingh nziaauc deix nyei. Ih jaax hnoi maaih deix nor ninh mbuo mv oix mbuo mingh ninh biauv, maaih nyei. Mv baac mbuo naaic duqv nyei, naaic gorngv, O, yie oix daaih tengx meih daux gaux duqv nyei fai? Naaiv benx hnamv oc. Hnangv yie mv longx nor, yie naaiv gox deix mv baan oc, mv zeiz lunx, mv zeiz gox, mv baac yie gox aqv. Yie funx gox mv baan. Yie gox mv baan nor, yie mv longx nor, yie oix mbuo daaih tengx yie daux gaux nyei, yie oix mbuo daaih mangc yie, oix mbuo daaih se gorngv waac nziaaux, yie oix mbuo korv daaih ceix yie gorngv waac nyei. Mv baac mienh mv korv mbuo, mbuo se ok nyei, mv baac gorngv taux nyei, beiv taux aqv. Aeqv, mienh hnamv mbuo dauh mienh gengh lorz deix mbuo nyei. Aeqv, nziex maaih deix hnamv mienh ninh mbuo mv lorz yaac maaih nyei, mv baac yie gorngv naaic, mbuo horpc zuqc lorz doic nyei, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh oc. Ok. Yesu hnamv mienh ziouc laengz daic weic fiqv maanc mienh nyei zuiz. Ninh hnamv mbuo cingx daaih laengz daic weic mbuo. Mv daic weic mbuo, mbuo nyei zuiz mv haih ndutv. Ninh daaih teix mbuo nyei zuiz. Yesu gorngv, Meih benx yie naamh nyouz, yie zoux hnangv nor, meih zuqc zoux hnangv wuov. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo hnangv nor haih weic ganh dauh. Hnamv gaax mbuo maaih haaix nyungc weic ganh dauh nyei fai? Haih siev duqv haaix nyungc weic ganh dauh nyei fai? Oix zuqc hoqc siev oc. Oix zuqc hoqc siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh. Oix zuqc hnamv ganh dauh. Mbuo oix zuqc hnamv mbuo ganh, mv baac yaac zuqc hnamv ganh dauh oc. Yesu zoux hnamv mienh nyei gorn. Jang mbuo gorngv liuz oc, gorn naaic longc jienv nyei. Haaix nyungc naaic zuqc maaih gorn nyei. Hnamv naaic maaih gorn nyei, mienh muoz. Se gorngv mbuo mv daaih lorz Yesu, mbuo mv daaih hoqc hiuv Ging-Sou, mbuo mv daaih jouh Tin-Hungh, mv jouh Singx Lingh, mv daux gaux naaic, mbuo nyei hnamv naaic mv gaux longc aqv. Mbuo maaih nyei hnamv naaic is so little, it's so small, so tiny, you can't even see it. Mbuo human nyei love naaic is so little. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, gengh hlo nyei, mienh mangc duqv buatc nyei, mienh zungv mangc duqv cuotv nyei. Mbuo maaih hnamv naaic mienh mangc duqv cuotv nyei. Haaix dauh mienh hnamv mienh naaic yiem naaiv naaic mbuo hiuv nyei mv zeiz? Haaix dauh mienh dongh haaix nyungc mienh caux mbuo yiem douc naaic mbuo hiuv deix nyei. Mv dauh mienh njapv mienh fai mv dauh mienh naaiv hnyouv jangv nyei fai, hnyouv hepc fai, mv dauh mienh naaiv hnyouv longx nyei fai, mv dauh mienh naaiv maux nyei fai, mv dauh mienh haaix nor naaic mbuo hiuv deix nyei. Mv baac mv zeiz mbuox mbuo wuov mbuo dingc zuiz laanh fai mbuo laanh gorngv laanh, mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo hiuv nyei nyei aqv. Liuz mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh aqv, mienh hiuv duqv mbuo hnamv mienh nyei nyei aqv. Mbuo zuqc longc mbuo maaih nyei zingh nyeic hnamv mienh. Meih maaih haaix nyungc zingh nyeic hnamv gaax oc? Yie maaih nyaanh, mv baac yie mv haih gorngv nyungc nor, yie mingh tengx mienh jomc mienh. Haaix dauh qiemx zuqc nyei ziangh hoc yie tengx dangh ninh. Se gorngv yie mv maaih nyaanh ni, mv baac yie haih gorngv waac oc. Nyungc zeiv yie haih gorngv waac nor, yie dorh yie gorngv nyei waac mingh orn mienh hnyouv, mingh tengx mienh, daux gaux weic mienh, mingh caux mienh nziaauc gorngv waac benx mienh benx muoz. Mingh taux dorh norm m'zing mangc dangh nor, waac mienh waac longx haic waac gorngv, dorh norm m'zing daaih mangc hnangv yaac mv benx nyungc yaac longx nyei, gauh longx jiex mv dorh m'zing daaih. Maaih deix yietc norm m'zing yaac mv dorh daaih. Ziang naaic mingh mv dorh m'zing oc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor. Ging-Sou gorngv nyei, ih hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Hiuv nyei oc, aamen. Mbuo hnamv mienh nyei fai? Hnamv nyei oc, aamen. Oix zuqc jiez gorn hoqc hnamv mienh oc. Hoqc hnamv mienh. Mbuo mv hnamv mienh nor, Ging-Sou gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz nor. Hnangv naaic oix zuqc hoqc hnamv mienh, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Yesu mienh horpc zuqc laanh hnamv laanh, maiv zeiz laanh gorngv doqc laanh. Haiz camv nyei mbuo Yesu mienh, meih gorngv yie, yie gorngv meih, meih zunh yie, yie zunh meih, naaic mv tengx haaix dauh mienh muoz. Mbuo mv zuqc mingh gorngv naaic guangc ziangh hoc. Mv dungx dorh haaix dauh mingh zunh. Ninh mengh dauh waaic cingx ninh waaic, mbuo mv zuqc zunh. Mbuo hnangv nor gorngv nor, mienh yaac mun hnyouv nyei zeiz haah, mv tengx duqv mienh nyei. Mbuo zuqc ceix mienh jiex daaih, mbuo mv zeiz wuov nyei caeqv mienh aqv. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc gorngv waac naaic, loz-hnoi mienh gorngv, zuqc zaamh buo zaamh fai haaix nyungc gorngv mv zuqc gorngv. Gorngv waac naaic zuqc, mbuo gorngv waac mv baac jienv nyei, mbuo nyei waac naaiv nzuqc baav mbuo gorngv mv baac zuqc faix fim nyei. Simv jienv gorngv nzuqc baav mbuo nyei waac gorngv simv mv ceix mienh maaih nyei lorqc. Mbuo hnamv mienh nor mbuo gorngv waac naaic simv jienv gorngv. Haaix norm dorngx haaix jangx horpc zuqc haaix nor gorngv mv baac mbuo aengx haaix nor haih gorngv duqv gauh longx nor mbuo hnangv nor gorngv nyei. Mbuo gorngv mbuo nyei waac daaih ceix mienh nyei naaic benx hnamv aqv. Maaih deix mbuo ba'laqc pa'laaic fai mv hnamv fai mv corngh fai, oix gorngv youc zuqc gorngv mi'aqv. Liuz aav dangh zuqc wuov haav dauh zuqc mienv mienv nyei aqv, fai wuov maengx dauh mienv mienv nyei mi'aqv. Ni, daav daan gorngv waac naaic mv baac longc jienv nyei zeiz haic, aamen. Liuz mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc gorngv waac naaic saamx jienv gorngv, manc-manc corngh daaih gorngv. Gorngv waac daaih tengx duqv jiu-baang, tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv mouz dauh nyei, tengx duqv mbuo haiz nyei mienh nyei. Mbuo gorngv waac naaic, zaamh buo zaamh manc-manc gorngv, laamz buo laamz manc-manc gorngv oc. Eix leiz se mbuo oix zuqc nduov hnamv dangh corngh daaih manc-manc gorngv. Ih hnoi yie gorngv nyei waac naaic oix zuqc hnangv nor gorngv oc. Zien daaih hnangv nor lorqc, mv baac mbuo mv zuqc gorngv ndongc naaic zaqc nyei. Zeiz nyei haah. Liuz mbuo ganh oix zuqc tov Tin-Hungh nyei cong-mengh bun mbuo maaih cong-mengh naaic. Tin-Hungh cong-mengh naaic, hnamv mienh nyei cong-mengh naaic, gorngv waac daaih naaic, nduov nyei maaih dorngx lorqc, mbuo mv duqv nyungc lorqc, mv baac mv zeiz zanc-zanc dorngx aqv. Mv zeiz zanc-zanc gorngv waac daaih mun mienh aqv. Liuz jangx jienv oc, gorngv waac longc jienv nyei oc. Ok, hnamv mienh maiv haih ndortv buonv. Mbuo ndortv zinh yietc cin yietc waanc yaac mv ndortv buonv. Mbuo mingh mangc mienh baeqv nzunc yaac mv ndortv buonv. Mbuo ndortv cie youh ziex baeqv ndorn, mbuo mingh mangc mienh go gorx yaac mv ndortv buonv. Mbuo mingh tengx mienh yaac mv ndortv buonv. Zoux diuh nyungc ndortv buonv nyei, tengx mienh mv ndortv buonv weic haaix nyungc? Tin-Hungh siou jienv mbuo zoux nyei kuv sic yiem tin-dorngh. Tin-Hungh taux wuov Tin-Hungh oix winh zingh nyeic bun mbuo. Ih zanc mbuo mv duqv mv benx nyungc, taux tin-dorngh mbuo duqv. Hnangv nor, mbuo zuqc maaih nyungc hnamv oc. Tengx jienv mingh, tengx jienv mingh. Aengx mv duqv yaac yie aengx gorngv joux, mv tengx mienh mv baac mv duqv gorngv doqc mienh aqv. Maaih deix mienh mv tengx mienh gorngv doqc mienh. Zeiz hnangv. Meih gengh mv tengx mienh aqv, mv baac mv dungx gorngv. Meih siangx oix tengx mienh mv dungx gorngv mienh. Mbuo tengx duqv tengx, tengx mv duqv mv dungx gorngv, mbuo daux gaux weic hnangv. Yesu gorngv laanh hnamv laanh. Ok, gorngv gaax, laanh hnamv laanh. Hnangv nor, mbuo zuqc zoux hnangv nor. Maaih hnyouv hnamv mienh, Tin-Hungh nyei mbuox jaa duqv njang-laangc. Mbuo zoux kuv sic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yesu nyei mengh duqv njang-laangc. Yesu mienh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mienh ceng Yesu mienh. Yesu mienh hnyouv longx, Yesu mienh hnyouv ndaauv, Yesu mienh hnyouv suonc, Yesu mienh gorngv waac dorh leiz, Yesu mienh zoux sic dorh leiz. Yesu mienh mv mangc piex haaix dauh ni. Tin-Hungh duqv njang-laangc weic mbuo zoux nyei sic. Mbuo nyei hnamv haih ceix jiez mbuo i hmuangv. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, i hmuangv naaic maaih baengh orn. Yie laengz zingh nyei sieqv dorn oc, yie butv baengc daaih kouv nyei, ninh dorh yie yaac kouv nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie longc zuqc nyei auv haih tengx duqv yie oc. Longc jienv mbuo daaih maaih zinh maaih nyaanh mbuo yaac mv butv zoih mv baac dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv mbuo nyei auv daaih tengx mbuo naaic longx haic aqv. Jangx jienv mbuo laanh naaic zuqc hnamv laanh. Hnamv naaic ceix duqv mbuo nyei i hmuangv jiez gorn, ceix duqv i hmuangv henv jiex daaih. Hnamv naaic, hnamv naaic za'gengh longx haic. Hnamv naaic ceix jiez mbuo hmuangv doic. Mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv naaic, fu'jueiv yaac hnamv mbuo. Mbuo gorngv waac haaix zanc nqaeqv fu'jueiv, fu'jueiv yaac nqaeqv mbuo. Mbuo gorngv waac longx nyei, gorngv waac gorngv zien waac, mv duqv gorngv-baeqc, fu'jueiv mv gorngv-baeqc. Mbuo gorngv-baeqc, fu'jueiv haih gorngv-baeqc aqv. Ninh haih zuotc nyungc nyei oc. Yie buatc maaih deix mienh nyei, mv zeiz gorngv dauh ninh mv gorngv doqc, dauh gorngv taux nyungc zeiv oc. Se gorngv mbuo dorh fu'jueiv naaic haaix zanc gorngv waac mv yaauc nyei waac wuov, taux fu'jueiv se gorngv mv yaauc nyei waac, zeiz nyei mbuo buatc nyei oc. Hnangv nor nyei gorngv naaic, liuz mbuo zoux domh mienh naaic, mbuo hnamv fu'jueiv naaic, mbuo gorngv hnamv nyei waac, mbuo gorngv longx nyei waac, taux ninh yaac zuotc jienv mbuo gorngv longx nyei waac, hnamv nyei waac hnangv. Mbuo jiu-baang fih hnangv nyei. Mbuo zoux bieiv mienh mbuo gorngv longx nyei waac, taux ninh zuotc jienv mbuo zoux bieiv mienh gorngv. Hnamv ceix jiez hmuangv doic, hnamv yaac ceix jiez jiu-baang. Hnamv naaic maaih hnamv naaic ceix jiez jiu-baang. Mienh zoqc nyei mv baac laanh hnamv laanh naaic gauh longx jiex 1000 dauh member mv baac mv hnamv doic. 30 dauh, 40 dauh, 20 dauh yaac baac, laanh hnamv laanh nor gauh longx jiex 100000 dauh mv baac mv hnamv doic. Ging-Sou gorngv, yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang oc, gorngv taux hnamv nyei jauv ninh gorngv, maaih dauh mienh haih zunh doz, hiuv duqv maanc sic, hiuv duqv mv gaengh mbiauz yangh nyei sic, haih gorngv maanc nyungc waac, maaih cong-mengh longx, nyungc-nyungc hiuv nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv maaih hnyouv hnamv mienh mv zic zinh wuov. Hnamv naaic hlo nyei, mienh muoz. Gauh hlo zunh doz, gauh hlo zunh kuv fienx, gauh hlo zoux fin-saeng. Hnamv naaic gauh hlo jiex maanc nyungc. Hnamv naaic hingh jiex maanc nyungc. Mbuo maaih hnamv nor hingh jiex zuiz nzengc mi'aqv. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo mv hienx sieqv zeiz nyei haaix ni? Naaic hnamv naaic haaix nor ni? Mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo mv zoux doqc mbuo nyei auv. Mbuo hnamv mbuo nyei nqox, mbuo mv zoux doqc mbuo nyei nqox ni? Naaic hnamv. Nyungc hnamv naaiv dorh mbuo i hmuangv maaih baengh orn, dorh mbuo hmuangv doic maaih baengh orn, dorh mbuo jiu-baang maaih baengh orn. Jiu-baang haih henv se yiem hnamv. I hmuangv hnamv doic, jiu-baang hnamv doic. Haa^le^lu^yaa. Zoqc nyei mv baac jorm nyei, aamen. Yie buatc mbuo zoqc nyei mv baac buatc mbuo dongh hnyouv nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv bun mienh maaih dorngx kaux. Hnamv naaic bun mienh maaih dorngx kaux. Yesu hnamv naaic mbuo haih kaux duqv Yesu zuqc gau oc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh zuqc gau. Haaix zanc mbuo kouv mingh lorz Tin-Hungh, mv haiz ninh hemx joux mbuo. Mbuo baamh mienh aqv, gorngv ninh mbuo hnamv mienh maaih zuqc, hnamv maaih zuqc hemx mbuo oc. Yesu ninh mv hemx mbuo oc. Love is very powerful. Meiv-gaa waac, mienh waac yie mv haih gorngv. Hnamv naaic za'gengh maaih lingc maaih qaqv yiem naaic gu'nyuoz. Hnamv naaic, dongh gorngv hnamv joux waac naaic, hnamv norm ga'naaiv naaic, nyungc ga'naaiv naaic henv haic nyei hnamv naaic. Meigaa Janx ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo oix faaux lungh nzeix haah. Ninh mbuo hnamv maiv haih oix faaux lungh, ninh mbuo zuqc daav za'eix, ninh mbuo zuqc haih faaux lungh ni zaqc. Mbuo gorngv lungh, mv baac naaic daaih mbuo bieqc hnyouv gorngv lungh naaiv za'gengh guaax tin-dorngh wuov lorqc, gorngv taux faaux gu'nguaaic naaiv hungx jienv guaax mingh lungh wuov, faaux hlaax. Daaih gorngv faaux lungh hnangv mienh waac nor mv maaih. Ninh mbuo hnamv, niouv cie kouv aac, oix zoux norm nzangv-ndaaix daaih yiem naaiv ndaaix mingh wuov naaic siepv nyei, ninh mbuo hnamv hnamv zuqc corng-corng, ninh mbuo zuqc daav cuotv za'eix daaih ni. Hnamv naaic zoux bun mienh maaih banh zeic nyei, gorngv maaih powerful naaic. Se gorngv mbuo maaih hnamv naaic, mbuo nyei hnamv naaic zoux cuotv yietc nyungc maaih banh zeic haic ga'naaiv nyei. Mbuo hnamv jiu-baang nor, mbuo zuqc oix daav za'eix haaix nor tengx jiu-baang, zoux naaiv zoux wuov daaih tengx jiu-baang. Mbuo hnamv haaix dauh nor, mbuo zuqc haiz oix tengx dauh mienh aqv, haaix nor nyei aqv. Mbuo hnamv naaic zoux cuotv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem naaiv Yo^han 13 zaang 36 yiemc Ging-Sou gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, ih zanc yie bun diuh siang-lingc mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh fai hnamv laanh. Yesu hnangv nor hnamv mbuo, mbuo zuqc hnangv Yesu nor hnamv mienh. Yesu nor hnamv mbuo, mbuo zuqc hnangv nor hnamv mienh. Yesu siev maengc weic mbuo, mbuo zuqc siev mbuo maengc weic ganh dauh. Aamen. Siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh oc, mienh muoz. Haih zoux haaix nyungc haih zoux oc. Da'yietv Yo^han 4 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh aengx gorngv nzunc. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih aqv. Mienh muoz, oix dunh yunh nzoih. Oix dunh yunh nzoih joux waac se gorngv taux mbuo nyei hnamv naaic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo nyei wuov. Mbuo oix mbuo nyei hnamv haih hlo jienv mingh nor, mbuo za'gengh oix zuqc laanh hnamv laanh. Yiem mbuo nyei hmuangv doic jiez gorn, hnamv auv, hnamv nqox, hnamv fu'jueiv, hnamv hmuangv doic liuz, hnamv jiu-baang, hnamv cuotv jienv mingh, gunv zoux gunv hlo oc, hnamv. Mv buatc jiex Tin-Hungh mv baac hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei hnamv ziouc haih hlo haih hiaangx jienv faaux. Zien nyei oc. Hnamv mienh mingh taux haaix ndau, Tin-Hungh ganh ceix fuqv duqv mienh korv-lienh mbuo. Jangx jienv oc, mbuo kungx hiuv duqv hnamv mienh hnangv. Liuz taux mbuo nyei buonc, Tin-Hungh ganh bun mienh hnamv mbuo. Aamen nyei fai? Mbuo mienh naaiv, yie loc gorngv, gorngv jiex nyei, loz-hnoi mienh gorngv daaih waac longc duqv zuiz lorqc, ziepc ndau mbu'ndoqv naaiv donx dieh mv nzoih nor, ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo njien-youh yaac mv baac hiuv duqv njang hnoi nyei sic nyei. Eix leiz mbuo gorngv taux ih zanc aqv. Ih hnoi mbuo haiz mbuo njien-youh maiv qiemx zuqc haaix dauh, okay, I need nobody, no, I'm okay. Mv baac maybe the next day, for next year, for next 10 year, meih qiemx zuqc ganh dauh nyei. Hnangv naaiv se gorngv mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh nzie laanh, meih tengx yie, tengx meih hnangv nor. Da'yietv Yo^han setv mueiz oc, 3 zaang 16 yiemc. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv naaiv, se hnangv haaix nor? Weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Yesu hnamv mbuo, ninh siev maengc weic mbuo. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo zuqc siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Naaiv gorngv taux nyungc, gorngv taux mbuo siev ziangh hoc, siev zinh nyaanh, siev za'eix, siev mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo nyei gorx-youz, se zanc mbuo mangc jienv naaiv mbuo nyei gorx-youz. Ging-Sou aengx gorngv heuc mbuo hnamv mbuo jiu-baang liuz, oix zuqc hnamv ga'nyiec mv gaengh sienx nyei mienh. Ging-Sou aengx gorngv naaic oc. Naaiv benx mbuo nyei gong oc. Yo^han 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh mbuo gorngv sienx Yesu daaih da'faanh 5 hnyangx faaux maengx oix zuqc hiuv duqv nyiemc Ging-Sou nor. Oix zuqc yiem hnyouv aqv, nyiemc Ging-Sou oix zuqc hiuv duqv nzengc yiem hnyouv aqv. Ih hnoi yie oix mbuo caux jienv yie hoqc jangx yiem Ging-Sou oc. Mbuo yiem njiec buonv-deic nyei, dingh hnoi yie yiem naaiv nor, mbuo oix naaic ga'nux yietc zungv naaic, yietc zungv oix zuqc haih nzengc. Nyiemc Ging-Sou naaiv, oix zuqc hoqc taux haih. Gorngv hoqc mv haih mv benx nyungc, mv baac zuqc hoqc nyei oc. Maaih deix mbuo gorngv, mv gorngv ba'laqc nduov nyei hniev cun maiv hoqc nyei. Ok, oix zuqc hoqc oc. Ok, hoqc daaih jangx jienv yiem hnyouv, weic zuqc naaiv jienv haic. Yesu benx hnamv mienh nyei gorn aac. Mbuo hiuv duqv naaiv nor, dingh hnoi mbuo haih hnamv mienh naaiv nyei. Ok, Yo^han 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Souv jiez sin oc. Ok, mv zuqc mbuo ganh gorngv oc. Ok, yietc, i, buo. Tin-Hungh Aamen. Hnangv mbuo daux gaux oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo gorngv taux hnamv. Yie mbuo oix maaih hnamv camv nyei, mv baac yie mbuo yaac zuotc mv duqv. Yie mbuo tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie mbuo maaih cong-mengh, tengx yie mbuo jangx duqv jangx jienv hnangv haaix nor gorngv waac orn mienh hnyouv, hnangv haaix nor haih hnamv mienh, hnangv haaix nor haih hiuv duqv zieqv leiz dorh leiz. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo gorngv waac mv dorh leiz fai, yie mbuo zoux nyei sic fai mv dorh leiz fai, maaih deix ziex nyungc yie mbuo gorngv zienx. Yie mbuo oix hnangv Yesu nor dorh leiz. Yie mbuo hnangv Yesu nor tengx mienh. Ziouv aac, meih bun za'eix yie mbuo, bun qaqv yie mbuo, bun cong-mengh yie mbuo, bun noic yie mbuo haih zoux duqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ih hnoi yietc zungv daaih zoux leiz-baaix nyei, bun ninh mbuo zipv duqv zien hnamv, se Yesu zoux hnamv mienh nyei gorn, daaih tengx ninh mbuo jiez gorn yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo aengx jaa hnamv ganh dauh hnangv Yesu hnamv ganh dauh nor. Ziouv aac, bun yie mbuo laanh hnamv laanh oc. Ziouv, meih tengx yie mbuo laanh hnamv laanh oc, bun yie mbuo mv dungx guangc hnamv nyei jauv, bun yie mbuo nzipc jienv hnamv nyei jauv ceix jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux guon leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox.